bojoku besok. Sing ndi Mas? Sing kiye? Oh iya, sing jok maneh wis. Alhamdulillah niki contoh mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul man dhalladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wa la nasira. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan min haqqil waladi 'alal walidi thalathatun asya ayyuhsina ismahu ayyuzawwijahu idza adrak ayyu'allimahu alkitab al-Qur'an. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim kiai alladzina hum warasatul anbiya, para kiai ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula ta'zimi, ingkang tansah sumanding kitab suci kepareng beber wahyu kalaming ilahi, ingkang minangka pewarise Kanjeng Nabi, apa to kang diwarisi kelawan Kanjeng Nabi boten kejawi akhlak lan ilmune Kanjeng Nabi ingkang migunani tumrap kula panjenengan sami. Allahumma amin. Para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati para bapak haji, ibu hajah, santriwan santriwati wali santri tansah kula hormati.
Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Busro selaku Kepala Desa nggih. Selaku Kepala Desa Keparang, alhamdulillah Keparang rawuh panggigali kula alhamdulillah. Bapak Busro sedaya perangkat pejabat Pak Tusro, anjing Pak Tusro. Ingkang tansah kula hormati sedaya para perangkat pejabat pemerintah setempat yang terhormat. Ingkang ngemban dawuhing aspirasi masyarakat, hingga ngemban amanah saking rakyat agar membuat kebijakan yang bermanfaat maslahat untuk umat, membawa umat masyarakat agar selamat dunia dan akhirat. Allahumma. Serta keluarga besar Ibu Sukinah. Ugi ngarsanipun mempelai berdua Mas Priyo Utomo dan Mbak Novita Eka Saputri. Eka berarti anak barep. Berarti niki dalamnya pengantin putri Bu. Putro, enggak putri saking bunti. Mirki mawon. Oh. Budaya tetrok. Ngirit besan. Alhamdulillah Mas Priyo dan Mbak Novita mugi uga tetep akan kali Allah keluarga ingkang samaraba, sakinah mawaddah rahmah barokah, duriyah anak-anak ingkang soleh solihah ngalim alimah. Allahumma. Jare guru kula ngendika, kula kan dereng duwe pengalaman pengantenan Mas Priyo. Jadi kalau niki ngandani panjenengan ya ora wani-wanian. Ngomongi pengantin ya ora pantes, ngandani pengantin ya ora kewes, nasihati pengantin ya ora luwes, tur ya ora patut barang. Ana di pengantin kudu kaya iki kaya sing ngomong ya wis nglakoni ya. Boten. Alhamdulillah apa yang saya katakan kepada Mas Priyo sesuai dengan apa yang dingendikan guru-guru saya kepada sekolah pribadi, maka di sini saya niati bukan nasihati boten, tapi saya niati yang pertama adalah saya niati dereng ziyadah doa, milu nambahi doa. Karena kita tidak tahu dari mulut siapa doa itu akan cepat terkabul. Mulan hebatnya Ibu Sukinah membalakan tonggo tepale, membalakan dulur atau supaya caket supaya raket dalam hal ini supaya ikut mendoakan Enggang Putro Mas Priyo dan Mbak Novita keluarga sing barokah. Alhamdulillah. Barokah siapa? Barokah adalah ziyadatul khair, tambahi kebagusannya. Islamnya tambah bagus, imannya tambah bagus, ayamnya tambah bagus, duwe pitik dilala yang mendung kabeh, duwe sapi yang meteng kabeh, duwe wedhus yang meteng kabeh, bulane tambah kebagusane. Duwe kucing yang dilala meteng kabeh. Artinya tambah apik ya keluargane, tambah apik anak-anak sing soleh ya sing pada manut-manut tur ora dablek. Alhamdulillah niku tambah bagus. Segala-galanya ziyadatul khair yang namanya barokah. Jare guru kula niku simpel ya mandan ya ngomong vulgar ngandani. Nang nek ngandani pengantin ngomong minta wandonga pengantin usah ngel-ngel. Lah napa, Mbak? Dan cepat meteng. Bagaimanapun Bu Sukinah wis kepengin momong mantu ngemban putu. Lho napa niku tafsirane Mbak? Ngene, kenapa wong bebojon karena pindang punya anak, punya putra, punya keturunan. Ini yang namanya lanang wadon ketika sudah punya rasa cinta, yang namanya rasa cinta itu dalam perjalanan hidup. Kadang munggah, kadang mudun, kadang munggah, kadang mudun. Itulah cinta dan itu perjalanan hidup. Retorik kehidupan yang namanya cinta, anak alani dhuwur, cinta luar biasa, sayang, beb. Kepaduk be, aduh sing hati-hati mulane ya. Ngomong pengantin anyar. Perjalanan waktu berjalan, cinta sudah mulai diperlihatkan kelunturannya. Jal bisa bertahan apa? Orang.
Jal bisa bertahan apa orang ketika cinta sudah dihilangkan, sudah dilunturkan oleh Allah. Perjalanan hidup digoda sebagaimana Nabi Adam, Siti Hawa digoda oleh Allah. Jal bisa bertahan apa orang ketika punya anak, oke. Ketika nyawa bojo nun sewu Mas Priyo, ketika sekarang pengantinnya seorang muyai orang ngandani lah, tapi mengko dalam perjalanan hidup 5 tahun pernikahan, kalau sudah punya anak, sudah punya akarnya, sudah punya sing dibot-botin nang keluarga, apa anak kerja kesel Mas Priyo, kesel capek, apalagi Mbak Novita wong wadon kerjane ora keton, tapi nek kon keselan lebih kesel dadi wong wadon. Nek wong lanang kerjane keton, gawa pacul bukan kebon, gawa pacul bukan sawah, oh gawa wayang berarti terus adol wayang, terus dalan, gawa orjen berarti terus orjen gelas, gawa kamera dadi youtuber saksi, kamera gawanane, gawa bakulan berarti terus dadi pedagang terus dodolan bakulan. Lah seorang perempuan yang rumah tangga ketemu ngapa sih wong wadon orang apa, tapi nek wong kesel-keselan lebih kesel wong wadon dalam rumah tangga, kesel pikirin, kesel atine, kesel awake, esuk tangi desikan wong wadon langsung ngukuti kumbahan wong wadon, ngukuti gerabak piring-piring mangkok gelas wong wadon, ngkum-kumbahan karo rinso wong wadon. Kenapa nggih? Ibune pengen ngendika bujang pengen ngerti enak. Karena saya ilmunya menang niteni, mengematkan dan mempertakunkan. Maka saya di sini matur nuwun sewu, apa yang saya katakan sudah saya pertakunkan kepada guru-guru saya. Pripun sih carane bobocan kayak gini? Saya sampaikan di sini. Ngaten ki Mas Priyo nggih, ngapunten. Enggak niki kenapa Anda cepat enggal-enggal hamil, punya keturunan gawe putu kagem Bu Sukina, dalam rangka apa? Dalam rangka ketika nanti Mas Priyo kesel, Mbak Novita juga kesel di rumah, pada meremutai, pada cemberute, is hilang semangatnya, begitu buru bocah, begitu buru putrane, begitu buru anaknya semangat timbul lagi. Alhamdulillah, ini loh belahan hati, buah hati, belahan jantung, wujudnya keturunan. Alhamdulillah. Ya kerja keras singgung apa nek orang gue keturuk, nah nek orang gue keluarga anak bojo, singkat adalah sok salah paham anak bojo. Api kijane garwa putra nggih Mbak. Api ki garwa putra, garwa dulu nembe duwe putra. Ora anak, dua anak dhisik nembe. Enggak. Monggo Mas Priyo, Mbak Novita yang saya hormati, keluarga yang barokah, para ramu, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan benjang pada yaumil qiyamah. Allahumma shallu ala nabi Muhammad. Nun sewu. Pernikahan bojo garwo ada maqasidun nikah, tujuan nikah Mas Priyo, Mbak Novita adalah isti'anah fil ibadah, memudahkan kita melakoni ibadah. Ulin nek ngibadah, kula ngibadahe rekasa karena urung duwe bojo. Tapi barang punya bojo, punya keluarga kecil, punya istri, punya suami, kepenak ngibadah. Sing mau nek ngibadahe biasa-biasa bae. Barang duwe bojo ibadah dadi luar biasa. Mau nek nginum ganjarane biasa, begitu nginum nopo ngunjuk karo garwa dadi ganjaran luar biasa. Bahkan wong nginum ngunjuk tok ganjarane sunai bisa double. Ngunjuk secara sunai Kanjeng Nabi pakai tangan kanan, kemudian bismillah,
barang bismillah, barang ketika ngunjuk tempela kentang tutup nun sewu 3 kali ngunjuk itu pun 3 kali tanpa bernafas, langsung bismillah. 3 kali maca bismillah rampung alhamdulillah. Itu sunnah. Barang bojo tambahnya sunnah maning nopo Mas Priyo ngunjuk di sini, Mbak Novita melu ngunjuk, melu ngombe di sini juga, atau sebaliknya. Ini bekasnya Mbak Novita dicucuk oleh Mas Priyo, ganjaran sunnah derekan Nabi kali ingkang garwa Sayyidah Aisyah. Orang malah kaya wong wadon wong lanang siki sing minum sing kakung yang melu minum Mas ya boleh di sing ora bekase aja karena emak sunnah. Mas Priyo ngunjuk sebelah meriki, niki gelas yang satu gelas sebelah meriki, yang ini digoleti di Mas bekasmu malah digoleti, api ini digoleti, yang mana Mas Kennedy loh ini yang diminum oleh Mbak Novita, atau sebaliknya yang minum adalah Mbak Novita, sing goleti adalah Mas Priyo, sing didekene sunnah Kanjeng Nabi karo garwa niki. Lah nek urung dipucuk arep nyucuk ngene sapa? Ini mae niki masyaallah ganjarane double nggaruk iki mulane nopo? Tujuan nikah yang paling pokok utama sandarane Allah, mulane isti'anah fil ibadah, memudahkan kita, gawe gampang kita nglakoni ibadah. Kula salat rekasa dewek-dewek, tahajud dewek, duha dewek, hajat dewek, sembahyang dan nopo dewek, sendirian, misalnya tidak di musola berjamaah namun mau dewek kan. Tapi begitu Mas Priyo kagungan garwa, ya Allah, wong ibadah satu suami satu istri, 1 tambah 1 sama dengan 17 barang duwe bojo. Kula sholat dewekan ganjarannya biasa itu saja, tapi bareng punya makmum walaupun satu wujudnya istri, ganjaran lebih mulia, lebih tinggi 20 derajat lebih mulia daripada sholat dewek kan. Niki barokah apa jajal, barokah ini nikah. Satu, saya niati nopo ziyadah doa, yang kedua niati tabarukan, derek tabaruk ala barokah pengantin. Lho kok diala barokah pengantin? Karena Rasulullah dijuluki pengantin anyar. Ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imamal. Ya arusal khafiqaini, wahai Rasul, wahai Nabi, engkau bagaikan pengantin anyar, engkau bagaikan pengantin baru. Lho kok bisa akhlaknya pengantin nyempil akhlaknya Kanjeng Nabi? Lho kok bisa orang terbaik di Banjarnegara posisinya adalah ketika jadi pengantin anyar lagi jejer nang pelaminan di sawang wong akeh, posisinya akhlaknya paling apik. Lho kok bisa? Preman kayak ngapa, seneng gelut kayak ngapa, seneng tawur kayak ngapa, preman pasar kayak ngapa, preman pensiunan kayak ngapa, senengannya gelut tawur dan sebagainya. Tapi tatoan gambar macan kayak ngapa, tatoan gambar naga kayak ngapa, tatoan gambar undang kayak ngapa, walaupun itu ada di gambar cacing nek tua. Zaman nom tatoan gambar Garuda dah, bareng tua mereka ada di gambar manupok ingin lagi. Rosok kisut anu gering niki nuwun sih. Walaupun preman zaman nom-noman seneng gelut terus bakal langka wong double kayak gelut kayak apa, tawur kayak apa, nopo bisa memperlihatkan kekuasaan nopo. Begitu dari pengantin jadi wong sing paling manut, pon salaman manut, pon kuplukan manut, pon sarungan manut. Preman pun kublukan manut, pun sarungan manut, pun salaman manut, jagung grok nang pelaminan kae manut. Mau ning ngendikane kasar begitu gelap jagung nang pelaminan, lidah dijaga, lesane dijaga, ngapa-ngapa dijaga, weteng melih kaya ngapa, weteng kencot kaya ngapa, ora tos ngarane bon napa bengok-bengok ngorong-ngorong. Yang kencot ora tetap ditahan. Karena di hadapan orang banyak
didelok kaya pengantin yang luar biasa. Maka saya ini adalah tabaruk karo pengantin. Dan Ibu, kalau di Cendana, nggih. Nek setana niku napa? Buku. Nah, desanipun Cendana. Di Cendana ada orang ijab kabul, ibune derek. Kudu melu jago blutuk, tapi derek nyeksen niku lah. Melu kabul. Adalah melu ziyadah doa, melu nopo nimbrung donga. Kenapa? Di situ acara luar biasa, mitsaqan ghali itu perjanjian yang agung, perjanjian yang sakral, perjanjian yang langsung karo Gusti Allah. Tenang apa dong ini pengantin mandi dan doanya leseng sedap Mas Priyo obil tuh maring bano kita maring baline obil tuh nikah hawa tazwijah bil mahril madkur halal. Saya terima nikahnya A binti B dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Mas Priyo tanglet masulin apa nek mahare utang apa kena sah mas. Walaupun siapa baik sing mahare utang nikahnya tetap sah. Saya terima nikahnya A binti sama Lakata dengan mas kawin seperangkat alat sholat berarti orang mau kena dok masjid karpet seperangkat alat sholat dan nek mau kena alat sholat nek seperangkat alat berarti kabehan nih seperangkat alat berarti kabehan anak masjid anak karpet dan sebagainya seperangkat deh. Tapi ini sekarang di sini yang mukena novel sajadah, Quran dan sebagainya mata. Walaupun saya terima nikahnya dengan seperangkat alat sholat, dibayar utang sah. Sekarang lagi ngetren Mas Rio, lagi ngetren sekarang lagi usum lagi ngetren. Saya terima misalnya, saya terima Siti binti Bumi. Nah, Siti ya berarti Bumi. Siti binti Bumi dengan mas kawin seperangkat alat sholat uang 5 juta dan anak timbulannya umroh hutang dibayar tunai sah nikahnya tetap sah walaupun utang mas nikahnya tetap sah. Inilah kita hebatnya di Indonesia, nikah itu barang halal jangan dipersulit. Bola nanti nikah dipersulit dikhawatirkan golek maring barang sing haram yang notabene lebih mudah. Makanya ulama ngendika nikah itu barang halal dan menghalalkan. Mulane aja nanti aja sampai dipersulit. Bojo langkah biaya mas kawin ya wes cincin kang besi boleh cincin kang besi orang kudu masuk gram 2 gram 3 gram 5 gram orang kudu. Maka seorang istri, seorang wanita yang paling baik adalah wanita yang murah maharnya agar tidak menyulitkan laki-laki untuk meminangnya, dan laki-laki yang paling baik adalah laki-laki yang tidak merendahkan istrinya. Di sini adalah saling membagusi, saling memperbaiki. Seorang wanita yang baik adalah wanita yang paling murah maharnya. Mengapa tidak menyulitkan laki-lakinya, calon suaminya, dan suami yang baik adalah yang tidak merendahkan istrinya. Pede murah lah, harus cincin masih baik. Yang dinilai bukan apa-apanya tapi usahanya. Bagaimana noponggi usahanya untuk memuliakan seorang istrinya. Berusaha sebisa mungkin, semaksimal mungkin. Jadi orang lah terus iki murah iki boten berarti tidak ada usahanya. Yang dilihat adalah usaha kita, dilihat adalah kemampuan semaksimal kita. Walaupun mahare saya nopo tadi misalnya mengajarkan Fatihah maring bojo nikah tetap sah. Sing larang kudu mahare, sing mahal bukan maharnya tapi adalah tanggung jawabnya. Kula bojo siki bisa karo sapa ya bukan karo sapa-sapa. Murah. Secara umur terlalu tinggi, secara harta juga terlalu tinggi, secara ilmu pun terlalu tinggi, secara pengalaman juga terlalu tinggi. Jadi ini dipluk-pluk nuwun sewu. Bukan apa-apa, pulau yang lebih rendah, saya yang lebih rendah. Gunung tidak boleh tau bojo sing ayu. Jangan temenan golek cing ayu. Nang apa mbah kok golek cing ayu? Ben mengko dicap kondangan ora isi. Sing ayu.
Ya ben ora bosen mripate, wong mripat-mripat lanang gitu, mripat-mripat lanang. Berarti sing ayu, sing sugih, minimal sederajat, seimbang, ora usah dhuwur, ora usah kendepan. Lah dadi golek bojo sing seimbang, sing selaras. Nah, ibu nih ngendikan niku mboten terlalu tinggi untuk saya. Ini itu bentuk-bentuk nanti dulu. Nanti dulu, bukan apa-apa. Saya yang merasa tidak mungkin lah, tidak mungkin. Insecure. Saya merasa insinyur. Insya Allah. Iya. Tenang apapun pada milundonga ketika Jakobul nang kono langit buka. Begitu Mas Priyo mengucapkan kobil tuh saya terima nikahnya. Langit meledak, aras herek, bumi goncang. Kenapa nggak begitu hebatnya Wong Dono pada saat itu Gusti Allah sering ijabahi karena di situ peristiwa yang luar biasa di mana peristiwanya adalah prosesi menghalalkan barang haram. Nun sewu menghalalkan barang haram. Sing mone Mbak Novita haram aja meneh cekel tangan di sawang be haram nang Mbak nang Mas Rio di sawang deleng mripate ketemu mripat dadi barang haram baru murung dadi bojone begitu wis dinikah begitu wis dibojo orang mung halal tok dadi sebab temurune ganjaran orang mung halal tok marang dibojo tapi dadi sebab temurune ibadah ganjaran. Sing mau dicekel tangannya haram nang wong lanang wong bukan muhrim berarti artinya boleh dinikah mulane diarani bukan muhrim bukan mahram. Kadang-kadang sok salah paham mbak nih diperke wong lanang iki udah muhrim mahram dan muhrim itu sangat berbeda cara Malaysia berbeza cara Malaysia. Kalau mahram itu adalah orang yang haram dinikah karena faktor nazab keturunan, karena faktor sepersusuan dan faktor perkawinan atau pernikahan itu mahram. Orang yang haram tidak boleh untuk dinikah itu mahram. Berarti nek bukan mahram berarti artinya apa? Orang yang boleh dinikah karena ajnabiyah orang lain. Dan muhrim adalah orang yang melakukan ihram ibadah haji umrah itu muhrim. Jadi nek ibune matur ngendikan niko udu muhrim berarti udu wong sing nglakoni ihram. Jadi kudune napa nek nyebut ajnabiyah bukan mahram. Karena bukan mahram itu artinya boleh dinikah. Mbak Niki bukan mahram saya karena jenengan boleh saya nikah. Karena jenengan hukumnya adalah ajnabiyah orang lain boleh saya nikah. Kalau ibu saya mahram saya tidak boleh saya nikah. Itu keturunan. Dan yang perkawinan Mas Priyo mertua itu mahramnya mantu. Ora pernah dinikah mbok mertua ayu nih kayak ngapa? Mbok mertua artis kayak ngapa? Mbok mertua pipine gemoy kayak ngapa? Nom kayak ngapa? Walaupun tua tapi isi fisiknya nom tetap haram untuk dinikah. Karena mertua hanyalah istilah, mantu hanyalah istilah. Hakikatnya mantu adalah anak dewek, mertua adalah wong tuane dewek. Ora beda. Nah kan? Bukan mahram orang lain. Termasuk Mas Priyo ketika jenengan punya wudhu atau Mbak Novita sudah berwudhu ketika nyentuh bojo batal. Kenapa batal? Karena bukan mahram. Loh, kan wis di bojo tetap bukan mahram karena istri boleh dinikah, mulane bukan mahram. Cuma bedanya bareng di bojo kena disetubui, kena digauli, kena dijima. Bedanya nek punya wudhu tetap wudhu batal karena istri atau suami tetap dihukumi bukan mahram karena istri boleh dinikah oleh suami, mulane bukan mahram. Ajnabiyah orang lain. Tapi nu kepengen nek Mas Rio Tindak nu pengen cium tangan bojo tapi ben ora batal kudune bagaimana cium tangan jarak jauh. Lho kok priwe? Tapi ini perkara ini batal. Dan apa boleh cium tangan suaminya? Boleh bojo-bojomu, bahkan cium tangan pada suami ya ganjaran. Cuma dalam hal ini wudhunya batal. Karena nyentuh yang bukan mahram, wudhunya batal termasuk istri bukan mahram. Karena istri boleh dinikah, bolehnya bukan
mahram. Mertua berapa? Karena mertua mahram. Mertua itu mahram, tidak boleh dinikah oleh mantu sampai kapanpun mutlak. Mertua tidak boleh dinikah oleh menantu karena mertua tadi saya katakan mertua mantu itu hanya sekedar istilah, hakikatnya adalah mantu anake dewek mertua wong tuane. Ketika aras herip gongan jenengan, jadi ketika nyakseni pengantin utawa putu-putune pada bojo tangganya bojo, ketika ijab kabul kain jenengan derek tengeriku derek lenggah. Kenapa? Nyakseni yang kedua milu donga. Di situ kita berarti gampang dijawab prosesi penghalalan barang haram. Sing mone haram dicekel nang Mas Priyo Mbak Novita barang dinikah barokah anak mobil tu anak ijab anak kabul ono wali ono saksi loro sing ngadil diseseni tiyang kata sing mone haram disentuh disawang disentuh dikapakna haram barang dibojo orang mau halal saja tapi tadi sebab ganjaran nyawang sing wadon ganjaran dek ayu mude cantik mude Mbak Novita matur gantengmu mas gagahmu mas memuji istri memuji suami ditulis ganjaran ke barokah nikah ngomong tok beda di ganjaran bojo lan niku nek ngomong sampak wit gedang ayu mudang jajal bareng duwe bojo nyekel tangane ganjaran nyekel tangane sapa nek duwe bojo tangane derek ora ganjaran jiot banyu wedang biasa pae urung bojo bareng beristri bareng bersuami jujukna marang sing kakung mas monggo unjukane mas monggo unjukane jujukna tok garane jujukna ganjaran tulis ganjaran ke barokah kepenake wong bojo mulit ganjaran begitu mudahnya alhamdulillah sing mone biasa-biasa baik ganjarane barang sudah beristri bersuami dadi bojo nang kono ngapapun nang kono ditulis ganjaran sing luar biasa memek pipine sing wadon ganjaran memek pirunge sing wadon ganjaran nanti Mbak Novita nun sewu hamil ganjaran titik puncaknya wong wadon ngibadah adalah ketika sedang hamil titik puncaknya ngibadahi wong wadon ketika sedang hamil kenapa ibu nun sewu bu wong meteng rekasa pon. Rekasa wong hamil babaran rekasa. Ibune pun putrane pinten. Papa. Jere rekasa bola-bali. Nek wong lanang istiqomah, pak sunat Arab ora sunat pisan tok. Istiqomah. Khitan pisan tok. Tapi ibune jare babaran jare rekasa. Bola-bali. Lah ngerti orang-orang meteng iki rekasane babar aduh lara temen lara ngerti apa lah surah meteng maning ngesuk meteng maning alhamdulillah nah inilah kenapa kan kita tuh lihat kenapa wong hamil rekasa ya memang wong meteng kudu rekasa ya nang kono letak ganjaran nih wong babar rekasa memang kudu rekasa nang kono letak ganjaran nih lah rekasa ku sing dadi sebab temurune ganjaran. Loh kok bisa loh? Pernahkah kita berpikir, non sewu, wong sing hamil gara-gara kecelakaan, noblos kurung waktu hamil di luar. Pernahkah kita berpikir, wong kok kaya non sewu? Kenapa orang yang hamil di luar nikah kok gampang banget metengnya? Beda karo wong sing sah negara agama. Jaluk anak bewa suwe orang diwehi bisa sing 6 tahun urung hamil 10 tahun nonton 15 tahun turun hamil nonton kenapa begitu hamil jaluk anak bareng duwe anak juga rekasa hamil muta-muta mual-mual munyel-munyel sing mau mangan enak sate dadi ora enak mergane ana jebang bayi sak unek-unek nang wetengan ya Allah nggih rekasa babaran rekasa di situ letak ganjaran nih wong yang ngambil dolar nikah kena ngapa digawe gampang hamile digawe gampang babaran nih 99% wong yang hamil dolar nikah mesti digawe selamat karo Allah beda karo wong yang sah nggih metenge rekasa kaya ngapalarane babaran rekasa totane nyawa kadang-kala wong sing sah agama negara kadang-kala sing kalah ibune utawa sing kalah anake tapi wong yang hamil di luar nikah digawe gampang plosmong bahkan hamil dua kerasa ini namanya
Kan kudu takon, kenapa digawe kaya karo pangeran? Itu sudah rumus. Kenapa? Kenapa orang yang hamil di luar nikah digawe gampang matenge, digawe gampang babarane? Jawabannya simpel. Allah sudah mencabut ganjaran bagi wanita tersebut. Wis dicabut ganjarane. Lha kasane nang ono ganjarane. Nun sewu kadang ngelah mbak sok salah paham. Jenengan mbak perawan haid menstruasi rekasa mbak rekasa nang kono letak ganjarane. Barokah seorang perempuan yang nopo perawan haid adalah apa? Siji secara fisik jenengan digawe sehat karo pangeran bulan nek jenengan haid bersyukur temenanan siji awake sehat karena sel telur yang tidak dibuahi dadi ini darah kotor nang awak kudu ditop nah lantaran dadi nopo darah kotor nopo haid nek ora ditop penyakit. Nek ora ditokna rahime ora sehat. Mulane ketika jenengan cici, jenengan bersyukur berarti jenengan sehat. Ada potensi nanti untuk prosesi nopo pembuahan berarti ada potensi untuk hamil. Yang kedua, ketika jenengan diparingi haid bersyukur. Lah hebate wong haid nopo? Seorang mungkin mbak-mbane haid sebelum sedurung haid salatnya rajin, puasane mempong. Maca Quran ini getol luar biasa hebat masya Allah ganjarannya kepenak barang head nyekel Quran ora kena maca Quran apa maning sholat ora kena liwat masjid kadang kala hukumnya makruh liwat tok tempat masjid nopo tempat ibadah makruh itu karena kotor posisi dalam keadaan tidak suci tapi kesemangatnya aduh kepengen maca Quran tapi head pengen sholat tapi head. Orang lakoni sembahyang tulis ganjarannya kayak lagi lakoni sembahyang. Ini hebatnya yang lakoni menstruasi. Orang puasa ganjarannya kayak yang lakoni puasa. Kenapa? Ketika haid adalah pengganti ibadah jenengan. Bulan haid itu adalah ibadahmu. Jenengan sholat orang oleh, lagi haid. Jenengan maca Quran orang kenapa? Mana maca uang mana nyakal Quran dong? Tidak boleh. Lagi kotor tidak suci. Tapi kue haid lagi sebagai ibadah pengganti nih sholat, pengganti nih puasa, pengganti nih maca Quran. Loh, nih, lalu disyukuri aja malah 2 WA ditulis status, wah kayak rasanya PNS. Lebay. Itu lagi ngelakonin ibadah, bro. Gue lagi ibadah, pengganti nih sholatmu, pengganti nih puasamu, pengganti nih maca Quranmu dan sebagainya. Ngoten nikula niki. Ketika Mbak Novita hamil, ganjarannya luar biasa. Nopo istimewane wong hamil senajan awan wong hamil batakor, Mas batakor, mak batakor, somai mak somai, bakso mangan bakso awan-awan. Tapi ganjarannya wong hamil kaya teh nglakoni puasa. Pangawongi senajan wong hamil turung ledar kepenak nang ndur kasur, nang ndur kampil, nang ndur bantal, enak turu, enak tidur, enak buku. Tapi ganjarannya tengah malam kaya sembahyang wong iki ganjaran hebat wong hamil. Begitu nanti Mbak Novita persalinan, ganjarannya kaya ngopo? Kaya nek jihad nang dalane Gusti Allah, babaraken calon seorang kiai, babaraken calon seorang presiden, babaraken calon seorang bupati, calon orang-orang yang soleh dan solihah perjuangan seorang ibu melahirkan seorang anak bayi ini mulai ketika yang nunjuk sangat ketika yang kalah adalah ibune ketika persalinan ibune swarga tanpa hisab. Alhamdulillah ketika sing kalah anak bayi ini nunjuk anak bayi sebagai miftahul jannah kunci swarga wong tua sak klorone. Alhamdulillah kenapa begitu besar niki wong hamil ganjarane? Jawabannya juga simpel. Kenapa? Karena hamil adalah ibadah dari hasil tumpuk-tumpuk ibadah. Karena hamil adalah ibadah dari hasil tikel matikel ibadah. Nah pertanyaannya, bisa nih hamil kenapa? Kan anak urut-urutan nih, anak alure. Yang pertama dibuka dengan nikah. Yang kedua, Mas Priok ketemu Mbak Novita dengan tatapan kasih sayang ditulis ganjaran. Ngerangkul sing watun, malaikat melu ngerangkul wong lanang watun kuwi mau dirangkul oleh malaikat dengan kepakan sayapnya yang ngungkuli bumi, ngungkuli langit, amba nih tepakan di sayap malaikat.
mana waktu ngerangkul lanang wadon bebojor, malaikat melu ngerangkul dengan rangkulan rahmah kasih sayang, malaikat melu ngerangkul. Coba, oh itu mau ganjaran gede nih. Jujungna wedang Mas, monggo ngunjuk badhe kula dulang napa kula sawuraken mau susah. Dilakono kok minum berdua. Tadi saya katakan sunnah Kanjeng Nabi minum istri suami dengan bekas yang sama cuma boleh pilihan cing di Mas boleh timbang njang nek karo Mas Priyo minum teh bareng pagi-pagi ya. Ketika pagi-pagi minum teh legaan karo jubulan jagongan topokan nanti niku saling bercinta berbulan madu saling berkasih sayang saling bertukar pikiran wedang ya loro jane banyu loro tapi siji bae sing tinggung kok siji di pindone maning iki siji bae engko mah dijuk nang Mas Priyo bismillahirrahmanirrahim tindung di ombe malih oleh calon nang bojoku besok sing di Mas sing kiye oh iya sing maneh alhamdulillah niki contoh mawon nggih ya, iki hebatnya Masya Allah ketemu ganjaran tatap meripat dengan tatapan kesayang ganjaran rangkul ganjaran bubu sarang suami istri mereka jadi ibadah sholat nang sandingnya Ka'bah koyo ngopo ganjaran yang sampai nunggu darah proyek ganjarannya luar biasa loh kenapa seorang tua kulo kenang letang jadi ya aslinya yonak gibah asline wong sing duwe napa tongane wong sing wis bojo karo sing urung bojo kuwi luwih mandi wong sing wis bojo karena sudah punya tanggungan terhadap istrinya apalagi sudah punya anak lebih mandi maneh kenang apa orang tua sing gawe anak krono Allah ngapa-ngapa ono aturane kuwi anak lahir setiap hembusan nafase bocah bocah kuwi dadi malaikat sing jaluk ngapura nggo wong tua loro gara-gara bisa nyetak anak-anak tersebut apalagi anak-anak sing soleh solihah orang tua bojo maring anak didik anak min haqqil waladi alal walid salah satu asia satu ayyuk sina ismahu Mas Priyo bayi lahir pitung dina jebret lahir pitung dina bocah diparingi jeneng atau nama adalah doa asmo kinaryo jopo Mas Priyo laki-laki utama sing utama wong lanang sing utama nggih Mas Priyo menika. Mbak Novita lahir bulan November. Oh, tuh. Apa, Mbak? Oh, Februari. Kudune Febrianti kudune. Ono Mbak Novita Eka anak pertama Saputri, seorang anak perempuan. Ini dijenengi sing apik simbol anak pertama Eka. Anak keloro Eko. Anak keloro Eko. Anak keloro Dwi, anak ketelu Tri, anak kepapat Catur, anak kelima Ponco, anak keenam Sed, anak kepitu Sabto, anak kewolu Hasto, anak kesongo Nowo, anak 10 Doso. Anak Mas Doso nang kene Doso Dasa, kene anak Dasa Muka, Rene 10 Rahwono Rojo Dasa. Dasawarsa berarti 10 tahun. Tribulanan berarti legajan 3 bulan sepisan dengan tribulanan. Nggih, ini nggih. Songo, Nowo, Songo. 9 itu adalah angka yang luar biasa, Pak Mas. 9 itu angka yang luar biasa. Mulane ono wali Songo. Songo ning angka yang luar biasa. Mergane wong zaman iku hebat. Sanga di pingna pira bae ketemune sana. Sanga ping siji, sanga ping loro, songo. 12, sanga ping telu, tetep sanga sih. Sanga ping papat, 36, sanga sih. Lho kok bisa? Sanga ping siji, sanga ping loro, 18 siji karo 8 sanga ping telu, 17 loro karo 7 sanga ping papat 36 3 karo 6 sanga ping 5 45 4 karo 5 sanga ping 6 54 5 karo 4 sanga ping 7 swidak 3 6 karo 3 sanga ping 8 70 itu karo loro sanga ping 9 80 ji 8 karo 1 sanga ping 10 90 karo 0
Gini oke. Inilah ibadah 9. Pun kita doakan dulu Mas Priyo Utomo dan Mbak Novita Eka Saputri Ugio saestu kata tepakan kali Allah keluarga Mas Priyo Utomo dan Mbak Novita Eka Saputri keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil. Tujuan nikah mempermudah ibadah. Yang kedua fungsi nikah. Fungsi nikah dalam Quran Allah ngendikana hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Seorang istri Mbak Novita, hunna seorang istri adalah libas. Libas nopo Mas Priyo? Pakaian, baju, kelambi. Lah Mas Priyo pakai rasukan nggo ngapa? Ulin nganggo kelambi nggo ngapa? Ibune nganggo rasukan bagus nggih nopo? Yang pertama dalam Quran dikatakan adalah qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum, penutup aurat. Fungsi baju, fungsi kelambi adalah nutupi aurat. Auratnya laki-laki baina surat warukbah, antara pusar sampai lutut itu auratnya laki-laki. Auratnya perempuan sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan itu auratnya perempuan. Maka fungsi nikah kayak lambi menutupi kekurangan satu sama lain. Memang ciptakan setelan pabrik, Mas Priyo ora sempurna, Mbak Novita ora sempurna. On bojo ben menyempurnakan dengan kelebihannya masing-masing. Karena pada dasarnya Mas Priyo punya kekurangan dan punya kelebihan, Mbak Novita punya kekurangan dan kelebihan. Dan ketika nikah adalah nutup kekurangan dengan kelebihannya masing-masing. Mas Priyo punya sesuatu yang Mbak Novita ora duwe, dan Mbak Novita punya sesuatu sing Mas Priyo ora duwe. Mengko kon bojo kon pada saling menetuk-netukan satu sama lain. Sing pada duwe niku apa ya kuwi dituk-tukna. Mulane wong bojo ciri kula sing pertama adalah buka dalan rezeki, nomor loro buka dalan barokah. Baik. Ya termasuk gue, tapi aja diketon-keton. Barokah. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayatillahi la'allahum yadhakkarun. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallu ala nabi Muhammad. Ya Tayyibah, ya Tayyibah, ya Nawal Ayana Ishgali wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana. Ya Tayyibah, ya Tayyibah,
وسلم دائما وعلى آله والأصحاب المنقذ وعلى آله والأصحاب Sallu ala Nabi Muhammad. Fungsi baju di dalam Quran dinyatakan qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum, penutup aurat. Maka fungsi nikah Mas Priyo Mbak Novita adalah saling menutupi kekurangan satu sama lain. Bukan malah memperburuk, bukan malah mengumbar keburukan kejelekan satu sama lain. Dapat anak nanti kan Nabi dawuh inna syarran nas 'indallahi yaumal qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilaihi summa yansuru siroha. Besok nang dina kiamat Gusti Allah ora bakal memandang wajah wong sing kepriwe ki wong sing banget rugi nang dunya rekasa dilakoni ibadah rekasa dilakoni dipelalai utang barang, dipelalai ngubungnya BPKP barang, rekasa dilakoni barang mati ora bisa ketemu Gusti Allah. Dan sesuai dunia urip sing apa nek nang besok nang swarga ora bisa kepanggi kepethuk karo Gusti Allah, wong banget celaka. Nang dina kiamat wong sing banget celaka nang ora disawang karo pangeran, ora dipandang wajah karo Allah, kuwi sampah. Ya kuwe wong lanang wadon sing maune bebojoan pada tali asih, pada kasih sayang, menyayangi, mengasihi dan mencintai. Pamane nek wong lanang lagi bucin gawat mari ning dijan senengi matur karo sing wadon Dek apa Mas gunung akan kudaki segara akan kuseberangi musola kau lewati dong ibu ya anak kok kayak apa mau nih pada sayang menyayangi nang apa ditulis mama sayangku my wife luar biasa mama muda berarti anak mama tua berarti ya. Ya Allah sayang luar biasa maring pasar sing wadon digandeng maring alun-alun Banjarnegara sing wadon digandeng kulit dawat alun gandeng di jalan-jalan Mas Priyo sing Mbak Novita digandeng tangga di kota. Ya Allah ora kaya pengantin anyar digandeng maring pasar digandeng alun-alun digandeng ya masih matur kena digandeng tak gandeng bae wong ora digandeng jodoh pas murah nang pasar digandeng. Lah bareng nang pasar ngene aja ngono-ngono ngene. Geret-geret aja ngono-ngono aja ngono-ngono larang aja ngono-ngono kene bae kan iki sing muda. Itu romantis. Nah ini lah mari di pasar digandeng, mari alun-alun Banjarnegara jalan-jalan sore-sore digandeng ya Allah menunjukkan romantisannya luar biasa. Summa yang suruh siroha, tapi pada akhirnya mereka mengumbar kejelekan satu sama lain. Pada memperburuk kejelekan, mengumbar kejelekan aib-aib satu sama lain. Apalah ya ana wong nanti Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi memperingatkan berarti anak ya anak mesti begitu nun sewu, begitu pegatan, begitu pisan pada apa mengumbar kejelekan satu sama lain. Maka apa betul? Orang nang lambe nang HP. Ini apa nggih? Kowe mung sing iki dipangkat karo Kanjeng Nabi ora dipandang wajah karo Gusti Allah. Banget ning rugi. Nang suwe nang dunia suwe-suwe ibadah, nang dunia suwe-suwe nglakoni repasa, barang mati ora bisa kepethuk karo Gusti Allah rugi. Zat yang memberi kita nikmat, zat yang memberi kita hidup, nanti kita mati ora bisa kepethuk karo panjenengan Gusti Allah rugi. Mulane banget iki rugi wong sing iki nopo tadi jeneng sing dawuh, jeneng sing dawuh wong sing nang alam dunia pada saling menyayangi, mencintai, mengasihi pada akhirnya mereka menunjukkan kejelekan satu sama lain, umbar aib-aibnya satu sama lain. Wis pokoke ya wis bisa ya wis urusan tapi kudune diapik lebih man bagi lagi ketika malah napi itu lebih baik lagi. Lebih kayak mantan Rika alhamdulillah sehat.
Iki bae rusak. Alah tenang ya wong ngerti sih jangan. Itu Masya Allah ditutupi walaupun sudah bisa tetap wajib ditutupi kejelekan jatuh sama fungsi nikah tuh kan berarti ini dijelekan berarti hilang manis sepadi kayak tebu berarti ya kayak tebu manis hilang sepadi buang ini gila nikah fungsi baju menutup aurat yang kedua adalah nopo fungsi kelambi risya nopo risya perhiasan baik pakai kerudung sing ana manik-manike ibune pakai kerudung yang ada brosnya ngeten ana brose ana peniti ana jarum pendul ora nyebok ngene kuwi Kula ada kelahiran orang mau matur sing kerudung kan iya tapi uli kerudung masya Allah kayak kerudung sakaratul maut dari itu suramu dibubut-bubut gue dari sundut tuh pendul jelek orang sana karo paku maksudnya loh Masya Allah ya padahal masih munduk-munduk ini bu ya Allah inilah Masya Allah niku fungsi kita pakai baju adalah perhiasan yang setelah nutup aurat maka fungsi nikah adalah memperhias kehidupan dalam rumah tangga bukan memperburuk permasalahan dalam rumah tangga wong wadon ngimbangi wong lanang ngimbangi wong wadon lho kok bisa bojoan gaya sendal Mas Priyo lho kok bisa sendal kanan tok ora kena dinggo tur ora ana regane kiri tok ora ana regane ora kena dinggo loro ning dadi ana regane jangan ibune marung atur sedang sisi tok Kayaknya JJ Top iya kan limited edition ini. JJ Top JJ nang menteri nih misalnya. Yo tetep ora payu bae walaupun JJ nang menteri tetep ora payu bae. Kan ikut loro, bareng loro kena tiga, bareng tiga pun ora kena bareng. Butuh kanan kiri, kanan maju kiri nusul, kanan maju kiri nusul. Begitu juga dengan pernikahan. Sing lanang maju, sing kiri ngimbangi. Lho kok bisa Mas Priyo tindak begitu sebelum tindak kerja Mbak Novita ngimbangi Mas badhe ngunjuk nopo dan anane apa ditawari teh nopo kopi nopo susu ya Mas William jawab semar kepenak gampang iya Mas susu enak ngopi bos lihat teh yang bos sore ya susu nih Memangnya barang itu tuh nggak bakal susu nah Masya Allah ini nah, bareng tindak Mas Priode, aku pangkat yo cium tangan sing wadon. Aku tak pangkat yo tinggi Mas nanti tinggi. Oh ya nyucur hajar aswad luar biasa. Loh. Begitu tindak Mas Priyo, Mbak Novita ngimbangi lagi nopo jam 9 pagi njot banyu wudu. Nopo salat duha. Nyuwun karo Allah di balik kesuksesan seorang suami ada istri yang mendoakan. Wow. Ngimbangi usahane nang Mas Priyo domane nang Mbak Novita kan ini bisa imbang selaras sejalan ini harus ada melengkapi Mas Priyo kerja pantun tulang panas kepanasan hutan nerpasa kesel banting tulang keringetan ngapa sing ora sikil go sikil timbangi oleh Mbak Novita ya Allah bar salat duha sholat dua tilakoni ya Allah Mas Priyo pinaringan sehat pinaringan waras selamat rezeki singkat dan lancar barokah mustalum mencapai doa seorang istri kepada seorang suami seorang ibu kepada seorang anaknya hebatnya luar biasa niki Masya Allah bisa pakai kau indah teman ya Bu ya jadi kepengen bojo perlu tak banyak nah ayo enak temen mau bojo tapi bu sih aslinya udah tetap takkan orang masih bareng spiritualin bareng tahun tak ini mas Bio sudah jawab ya halau bojo enak orang sepiring ya terus gurih ya Mas Priyo tamu Masya Allah Mbak Novita Kasa Putri ngapunten gitu nadar Ibu Supina apa terus itu buatan gitu kan dulu nadar buatan kan menunjukkan nadar kan dulu lu bari buatan gitu buatan sambung dulu jadi sementing karena si nadar jadi oh nggak buatan gitu terus larasnya peluk wayangan lari-lari yang ngaji ke saya tidak ada turunan wayang turunan dalam
artinya jeneng takut ini dalang turunan dalang bukan samsek sama sekali. Samsek sama sekali. Lha kok bisa? Kulo mung seneng wayang. Nek jenengan nonton wayang kulo, kok dalangnya ora apik, wajar. Karena saya bukan turunan dalang. Jadi turunan dalang mending anak gemelan kang ramane, anak wayang kang ramane, bukan dulu apa-apa boleh dewek. Ilmu nek boleh dewek ora dijaluk kang rama kang kaki mboten. Nek duwe turunan kan kepenak. Mbah, ngene kita be, ngene kowe Mahabharatane, ngene kowe wayange nggo nyong, nggo putu, nggo samane ora nggo putune dewek. Oh iya, penak. Dari nopo netes. Kan anak netes, anak netes. Netes kang wong tua netes, ya kuwi dialirna netes. Kulo boten tidak ada terah dalang boten wonten. Tidak ada terah rama kaki buyut cangga waring dugep kantong sikur tangan bulan ketemu bosok ora ana turunan dalang orang ana samsek sama sekali babar blas. Saya mulai seneng wayang itu sejak SD kelas 6. Sedurung kelas 6 SD kulo seneng ebek. Mantap. Tapi kan saya pelajari kudu jere mendem-mendeman joget-jogetan ora. Maksudnya saya suka wayang, saya pelajari filosofinya. Kai. Wong joget-joget kan maknanya seneng-seneng. Wong sing joget-joget kan artinya seneng-seneng. Wong jogetnya kan seneng, ngerti kan? Joget salat cuek mendem buru. Wong nek terlalu cinta dengan dunia, hubbud ya, dadine mendem. Ora kelingan disegak dibeli. Ora kelingan di roti ditepes. Ora kelingan di ayam didedak. Minangka nggih. Simbol joget-joget seneng. Salat cuek keseneng-senengan berlarut dadine gludak, dadine mendem. Ora kelingan apa-apa, ora kelingan Gusti Allah. Itu filosofinya. Wong yang terlalu cinta dengan kecintaan dunia, terlalu cinta, terlalu loh ya, cinta orang apa? Cinta bojo ya utuh, cinta anak utuh, dicintai, disayangi, dinafkahi utuh. Yang tidak boleh adalah keterlaluannya itu. Apa baik yang berlebihan orang apik sekalipun itu baik. Barang apik berlebihan orang bagus. Banyu berlebihan banjir. Banyu berlebihan tsunami. Geni kegedean kebakaran. Angin kegedean, angin ribut puting beliung. Apa sing bagus? Bagus, tapi berlebihan orang apik ngibadah kelebihan orang bagus subuh 5 rokaat. Nang aturan, sesuai dengan aturan sesuai dengan syariat dilakoni yang sedang saja. Bojo kayuan orang bagus, jadi mengdarani banyak. Yang sedang saja. Nah, kata niku. Filosofi itu, ebek seperti itu. Oh, nanti kesenangan gaya kayak orang nunggu agama, orang agama kocar kacir. Wong ora agama urip kayak kocar kacir. Kae lepas dari agama nek kae mendem. Ora iso bedakna. Di gedang di segak di ayam di tepes di sing enak di sing ora enak di beling di gugo. Dongan panganane manungsa kocar kacir sedang mangane beling. Dan berarti itu filosofinya seperti itu. Maka saya pelajari ganti ngerti gending. Artinya ulin jeneng apik bukan berarti seneng joget dan kaya menika sing pada nimbrung mendem-mendem wujud mboten. Kulo mendem ora wani wong anake kiai ku mendem-mendem ebek. Yang kita kancane mendem yang ono ulah kulo mendem ora tadi kaya anak kiai mendem-mendem matu. Coba nglentreng mau digebekan. Orang mumbrung ngoten niku. Kulo pelajari filosofi kulo seneng ebek karena hal itunya. Saya ambil pelajaran filosofi gending-gendingnya. Ini ketika saya suka wayang wis duwe sangu kang gendingnya tersebut, ngerti pendreng kulon, ngerti manyar sayu dan sebagainya. Begitu naik SMP, kulo mulai seneng olah vokal, mau copat. Ada, kulo nek katen juara siji bumi, pesertane lorotot. Sing siji ndelok nang tipes. Ya wis menang sih dane. Ya Allah. Seneng adat, seneng napa latihan maca Quran, terus qori, qiraah, ngoten niku qira, tapi dari rebutan banyak. Itu pun karena gara-gara radio tersetel. Dulu kan diane bal-balan. Kulo sebenarnya orang yang nggak bu saya sih. Sikile buku priwe orang yang nggak bal. Karena sejak kecil buat dari maring lapangan cuma kamar dewekan dolanan wayang. Wayang antik karton digambar langkah matane, langkah warnane, langkah gapite lembang aja lapek.
Perjuangan saking orang duanya Pak wayang. Ya karena orang tua saya tidak mendukung. Yang dukung kan gampang, wayang kok, wayang kok, mana pun buat, dan makanya saya dari awal saya katakan, kulit bukan turun nama yang mulai kita didukung, orang disupport beda kalau yang terahnya dalam didukung, kita malah dia wayang, kulit bukan apa-apa mulai dewek, rakasa prihatin dewek, kesenang wayang, pelajari wayang, alhamdulillah, benar jadi, lari-lari ke saya, mas saya belajar dalang, ya, tapi karena syarat ngaji dulu, kaya Sunan Bonang kepada Sunan Kalijogo, jadi muridku ya hatimu dipecah disit aja tos hatimu, oh gitu. Telung tahun jago ngedepatan tekan kan bareng ora berharga wong tekan sampai ngarep nyolong bedane panganan bedane duit bedane emas tekan sampai ngarep nyolong tekan kayu lenjeran sampai ngarep nyolong kok ditunggoni simbol barang sing ora berharga kon ditunggoni itu apa kon tekun tekun iku wis sing angel tekun istiqomah tekun lha nggo ngapa ana wong prihatin wong tanah Jawa prihatin setahun aja menjegah untuk kon ngapa kon tekun dan sebab tekun itu sing angel tekun nyun karo ditane pangeran tekun itu yang sulit istiqomah itu yang sulit karomah tinggi tapi ada yang lebih tinggi dari karomah istiqomah amalan sifat amalan sedikit tapi istiqomah ampuh luar biasa dan ibu bapak kalau jenengan punya amalan apapun itu misalnya amalan apa misalnya maca tasbih setiap sholat habis sholat misalnya 1000 kali misalnya maca tasbih maca istighfar 1000 kali dilakoni istiqomah sing larang kudu kowe istiqomah yang mahal istiqomahnya padha setine padha kabehane nah jadi istiqomah yang mahal istiqomah gue sing larang ketika jenang lagi bobo-bobo yang ngamal nah itu lagi ampuh-ampuh kan kadang-kadang kita tuh amalan kan saking borok kiai ijazah saking borok kiai dibaca dia istighfar ping 30 sing simpel mawon ping 30 sholawat ping 30 terus la haula wala quwata ping 30 berarti sangang kudu diwaca digenepi sangane sangane tambah sangane ya kuwe diwaca Ar-Rahman Ar-Rahim ping sangane digenep sangang bulu sana sing larang kudu itunya tapi istiqomahnya yang mahal. Dan ketika kita punya amalan dan sedang diuji karena Allah gubuh banget, ngantuk banget nanti kok dina kon pedot. Lagi itu lagi mandi nih nopo amalan. Dan ini saking guru-guru kita ngendikani ketika kita punya amalan kita lagi gombang lakoni lagi males banget, lagi pokoknya nopo ya orang mood banget cara bocah orang mood males banget di situ lagi mandi nih amalan. You know, nggih? Maka diulang lare ngaji. Lah tekan apa gunane wong kayu lenjeran sampai sing kepengin tapi kok ditunggoni. Untuk kenapa Pak? Kon tekun. Duduk dengan tekun, lenggah si temenan aja cilan pikiran nanti aja pecicilan kan anak awak penjagung pikirannya anak. Nah, berarti pikirannya sing cilan atine sing cilan. Pecicilan. Apa pecicilan yang tareng? Bodoh kan? Bodoh. Pecicilan apa sih pecicilan? Ya pecicilan ya. Udah cicilan motor. Pecicilan karena dewek, nakal dan sebagainya. Nakal itu nakal dosa tapi nakal yang dablik maksudnya. Nakal dablik. Ini gitu. Lari ke sana, Mas. Ayo bilang badan dalang. Ya. Tapi ngaji dulu ya. Menapa? Ngaji dulu nanti batono dalang imami sholat. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Dari apa maning nang belajar wayang suarane siapa? Kulo seneng suarane Werkudara. Werkudara. Gambare wayang Gatotkaca isa mapur dadi menungsa aja lali sembayang dimen makmur nanti alam kubur Allahumma katra kitri suki beras suki pare Allahumma katra kitri
suki bebek suki mari Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat Allahumma sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah sholatullah mullah ala yasin habibillah itu saking badal harwatu congol itu niki tunggu tadi Allahumma katrakiti suki beras suki pari Allahumma katrakitri suki bebek suki meri Allahumma ubat bisa nyandang bisa melibat Allahumma ubat muga-muga ndang pinaringan selamat alhamdulillah cepat tunggu saking para wali panjenengan padahal Mbah Khutori Tegal Rejo sedaya luar biasa nggih Mbah Hashim Asy'ari ngaos kali Mbah Asy'ari ingkang Rama Mbah Asy'ari ngaos kali ingkang guru Mbah Khairon Purwodadi ngaos kali Mbah Khairon kali sinten Mbah Khairon kali Syekh Abdul Wahid Solotigo ngaos kali Mbah Abdul Halim Boyolali ngaos kali Mbah Sofyan Tuban ngaos kali Mbah Jabar ngaos kali Mbah Pangeran Sambu Lasem Mbah Abdurrahman Wang Terman ngaos kali Mbah Pangeran Benowo Mbah Benowo ngaos kali Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng ngaos kali Mbah Sunan Kalijogo ngaos kali Mbah Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang ngaos kali Romo Mbah Ali Rahmatillah Ratin Rahmat Sunan Ngampel ngaos kali Romo Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik ngaos kali Romo Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir terkenal oleh Syekh Jumadil Kubro punya putra barep namanya Sayyid Maulana Ishak garwa karo Dewi Sekar Dadu putrine Raja Blambangan Prabu Menak Semboyo Bajul Sengara Jajal Yong Jawa lho nggih maka kita mare-mare ngaji wajib agama perkara yang berjalan saja ya sampun Mas belajar apa suara bergutara iya bergutara cakal wayang cakal gerak gede dhuwur awake ya itu simbol salate kudu tegak salatu imaduddin salat cagake aku munglen bergutara panegak pendawa pertama adalah Puntatriwa tujimat namanya kalimat soto kalimat syahadat nomor 2 adalah Raden Werkudara warka udauron warka uruku osopo siro dauron metera capot sembayang aja bolong-bolong kenapa? Sholatu imaduddin sholat cagake aku mulan Werkudara digawe gede dhuwur mergane cakap ya kudu akas cakap kudu atos cor-coran cara sakane kudu temenanan kudu mateng wesine kudu pira cocorane watune kudu pira semene pira barang dadi kudu sakane bagus sakane apik umai jejeg alhamdulillah pada perkara agama cagake adalah salat apik salate jejeg agamane jejeg bagus niki bergutare gede dhuwur jana kok beda jana kok cingtik kering beda karo bergutara kaya Mas Rio gede dhuwur ya rada ngomong ireng ora ireng sawo mateng Indonesia orang ana wong ireng sawo mateng sawo mentah karo sawo lho Raden Jana kok beda cilik bocah nek Werkudara kaya Mas Priyo gede dhuwur masyaallah mantep iya aku Protoseno ya Gajah Seno ya Jagal Wilowo ya padha tunjuk iri ya sing gedhe paraburane kelawan aku wong ano ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu tidak ada turunan darah
Tapi kalau senang mempelajari suara gede kering, lo kan terkenalnya kering. Ya rada kering lah. Ini bukan kering jane, gemuk yang tertunda. Ini baik. Tapi saya suka dengan suara gede. Wayang-wayang gede saya senang. Bala dewa galak. Kulo kan jane aslinya ora isa galak, kulo aslinya. Kulo kan aslinya lemah lembut. Naik lagi turu. Tapi saya senang suara gede saya pelajari. Lah galak. Lah. Oh. Ono satrio gagah lampahane dalan margo dendo margo dalan dendo pambegalan. Sopo Gus? Aku jeneng kowe takon aku takon kowe sopo? Janopo? Kowe takon kelawan aku Raden Arjuna saka satrio Madukara. Raden Arjuna. Iya. Kowe sopo? Buta saka Guwa Singobarong. Jenengmu Putut Puja Giri aku. Lah. Seneng soalnya apik banget ya. Letona laris manis barokah. Saya niki saya. Ini bulan April kemarin soalnya kita ya Bu ya. Iya ada genggam manik. Ya moga mau genggam manik lagi. Pak Lurah Pak Tusro. Ini biasa waktu Tusro gitu. Bulan mau pamit kali dulu. Tak kontur, tak langsung monggo pada kontur Pak Lurah dikit. Itu mau tahu dikit. Monggo Pak Lurah benar yang sehat. Bisa mengemban amanah rakyat, bisa membawa cendana tambah barokah, sukses barokah di akhirat. Allahumma. Nek kita wonten acara cendana nih kok, Pak. Acara tiap tahun buatan selamatan bumi, you know. Wonten biasanya tiba nopo suro. Ninjang niki, sawat api besar suro niki ninjang niki. Nanggap ayang nopo-nopo niki. Buatan promosi dulu, buatan promosi. Dia cuma mengajukan proposal, ini promosi sih bukan, mengajukan kok menawa, ini mengajukan proposal, memberikan ya pasang lamar nggak nih, ya Raden Sanoko, itu ilmu, ramu wayang-wayang keluar kutor cekel mas ke dhuwur iya, itu sholat. Kalau ini jimat berkudara sing kondang loro, siji nang kuku arane kuku Pancono, kok itu ilmu kuku kuat pancali manakala ndek barang lima jam ndek batu salat 5 waktu ibu nih bar salat aja langsung melayu aja langsung entar si kemengan kumbahan langsung apa bar salat ndonga ya Allah Rabbi habli minal sholihin. Jimat yang kedua dipanggul gadane berkudara nopo Mbah gontor rujak bebek, rujak polo niku bahasa Arab ya dan roja fahaula dan besok roja teko cahaya nopo harapan nopo sing teko jaa rujak jaa fahaula swargane Gusti Allah dan roja fahaula dan besok roja teko harapan apa sing teko harapan kula jenengan fahaula swargane Gusti Anaknya Janoko namanya siapa? Wisogeni dari kata wasikun gheniun wasikun kang jembar atine gheniun sugih pangapurane mulane diarani dewa penutup ya wis nutup wong nek wis duwe pangapura gedhe atine jembar ya nutup apa dipanas-panasi ora pasah domong kasar atine lega-lega ya wis nutup wis pandeng nang kono wis ora ana masalah liali yang wis pol Wong sing seperti itu pol dipanasi lah ya kayak kemen malah biar bukan malah terkompori malah ikut nopo obat fitnah ya wis lah fitnah yang ngomong fitnah ngono kowe Gusti Allah sumpah ngulungi ngoten niku pol lan tidak ada itu penutup wasi unggonion wasi undang jembar-jembar atine sugi apa nih sugi pangapu orang itu semandek tinggal boleh juga semandek tidak usah kenapa mungkin kan sudah diberi maaf ya semandek deh tidak usah diungkit dan sebagainya sugi mulanya arane dewa penutup dan dewa penutup diambil dipundhut karo Gusti Allah lantaran wayang tersebut dalam hal ini adalah nopo mati sebelum Baratayuda ini simbol ringnek lempeng-lempeng mesti diketok disit Pring nek lempeng lurus mesti ditegur disit. Wong nek lempeng mesti ditegur. Copet nyawane amben. Simbol pisang geni, wong sekti, wong ampuh, apik, bijaksana diambil sebelum Baratayuda. Jadi
Ini simbol bahwa jahiran orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh diambil dulu oleh Gusti Allah. Selama nang dunia isono para wali, Gusti Allah orang bakal nurunaken kiamat. Alhamdulillah. Selama nang dunia ono kekasih Gusti Allah orang bakal nurunaken bencana. Cara umah, anak wong 5. Anak wong 5 nang jabat ki ana sing nutsewun misalnya nopo nggih sing mompa bom. Misalnya niki logika mompa bom, arep dibom. Nang jero ana wong 4, ana wong 5. Lah dari 5 itu ada satu orang yang dicintai yang sing ngebom. Kan orang bakal aduh jadi ya remuk kaya apa-apa tapi ana wong siji yang saya sayangi emang iman lah kok bae begitu sing metu sing disayangi metu kang umat ya wis bleng dunia seperti itu selama nang dunia si ono wali kekasih Allah Gusti Allah bakal nurunaken bencana dan rata-rata orang alim rata-rata orang hebat rata-rata orang soleh diambil dulu sekarang banyak orang alim meninggal dunia wafat kapundhut ini dalam rangka sing disayang Allah tok netizen ditok netizen wong nang apa wong apik mate digosip karena seperti itu umah jero nang wong apik tok netizen metu begitu sekali wong ala-ala kabeh nang jero mau bedang turun bencana nang Gusti Allah turun dajjal tekane nopo kiamat makanya alon-alon kula jenengan bulan ini kan jane apik ndonga umur panjang apik tapi ada yang lebih tepat umur barokah donga umur panjang saya selama adanya orang tersebut damel kebagusan wong dia tapi begitu lingkungan buruk wong apa urip tawa-tawa urip susu nang alam dunia nggih malah akeh godane maka baik donga umur panjang saya alhamdulillah umur tak bisa ngomong anak putu iya tapi lebih tepat lagi umurnya adalah umur sing manfaat umur sing barokah manfaat gue keluarga gue awake dhewe ibadah gue keluarga gue anak bojo sakabehane barokah gue masyarakat barokah umur bisa menghantarkan kita ke dalam surganya Allah amin Allahumma niku simbol-simbol seperti ini kita paham karena bagaimanapun Sunan Kalijaga gawe wayang Sunan Bonang gawe gamelan Sunan Derajat gawe tembang maca acat 11 imbuane buyut canggah pareng udak-udak gantung siwur karang bodol ketepok wasap karena Allah juga seneng gawe simbol pertemuan dua insan yang saling merindu orang ketemu 200 tahun nang alam dunia sapa Nabi Adam Siti Hawa Allah mempertemukan di mana sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Allah mengabadikan bukit yang namanya Bukit Jabal Rahmah, bukit gunung kasih sayang. Rahmah, kasih sayang. Jenengan haji ora sah haji ini nek ora wukuf nang Arafah, nek ora tilik Jabal Rahmah. Orang yang hebat soleh dijuluki Khalilullah namanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Telapak kakinya orang jalan nang alam dunia Allah ngabadina yang namanya Maqam Ibrahim. Seorang anak yang soleh yang namanya Nabi Ismail alaihi salam. Allah mengabadikannya karena yang namanya Hijr Ismail. Bukit Jawa, Bukit Marwah dilakoni seorang ibu karena Nabi Ibrahim punya putra namanya Ismail, gendong bayi Ismail, mulai banyu kangelan, melayu kena kesana kemari sofa marwah Allah mengabadikan kita melakoni syahid yaitu bolak-balik 7 kali antara Bukit Sofa dan Bukit Marwah. Pun pada apa? Kelingan sejarah kita di cendana dimanapun kita apapun kita sholat menghadap arah yang sama kemana fawalli wajhaka syatrul masjidil haram nah karena anak masjidil haram anak inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bi Bakkah mubarakah anak bangunan awal yang saking Gusti Allah dibangun lagi oleh Nabi Ibrahim diteruskan oleh Kanjeng Rasul Muhammad bangunan pertama yang diberkahi oleh Allah Baitullah wujude Ka'bah. Ngoten. Bunga apa? Kelingan sejarah kita urip nang alam dunia kena ngapa men kelingan sejarah men lesan ini orang gampang nyalah ke wong liya orang gampang ngafir ke wong liya orang gampang memfitnah orang gampang memusyrik-musyrikan orang lain ulama dulu wali-wali dulu banting tulang peras keringat bandane metu dunyane metu ngapa-ngapa diserahkan untuk dakwah dalam rangka apa ibadah dalam Allah lantaran jihad fisabilillah menyebarkan agama ning Gusti Allah Islam ke biyayi Banjarnegara Islam ke biyayi Cendana Islam ke biyayi Nusantara wong siki dengan mudah mengkafir-kafirkan wong muslim ngafir-ngafirkan wong Islam
Di mana letak terima kasih kita pada orang-orang terdahulu kita, maka Allah senang gawe simbol dan umat selanjutnya pada kelingan sejarah masa lalu ben anak terima kasih. Apa doanya sampai mendoakan yang sudah meninggal nek orang kutul apa ada kalimat kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Nek orang kutul apa ada kalimat kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum. Mengapa kata-kata punik doanya tidak sampai jeng Nabi mengajarkan kirim doa lalu barokah Mas Priyo Mbak Nabi Tanggarwa dalendang gawe putu untuk Ibu Sukina ono kapulutet yang sepuh anak putu pada ngerti agama belum mendoakan orang tua nopo awalatun sholihin yad'aula. Doa dari anak-anak kita sing soleh-soleh. Kalau bukan anak-anak kita sing tungan siapa maning Bu Sukina ketika ya tanggane Mas Sulit tanggane yang donga Bu tapi kurang hitung dinane tok 40 dinane tok 100 dinane tok karo 1000 dinane tok ya pleng orang donga. Tapi pertanyaan kita adalah siapa sing saben salat yang donga wong tua, siapa sing bar salat kirim doa orang tua, Fatihah ngomong malam Jumat kirim Yasin wong tua saben bulan saben tahun minimal teli kuburane wong tua beduli suka tenang kuburane wong tua. Siapa kalau bukan anak keturunan anak putu-putu kita. Doanya sampai wong nyatane ida mata benu Adam ing qata'a amaluhu illa min thalasin pedhot kabeh ngamale anak putu Adam nek wis mati pedhot kabeh ngamale illa min thalasin kecuali telung perkara. Satu sedekah jariyah, sedekah jariyah ora pedhot ganjaran tekan ngalam kubur. Yang kedua au ilmin yuntafa'u bihi ilmune manfaat. Mulane Mbak Novita Mas Priyo besok barang punya anak aja pelit maring anak perkara agama. Nomor 3 awalatun sholihin yad'aula anak-anak kita sing soleh solihan sing pada film doa. Ya Allah kula kirim Fatihah untuk yang sepuh kula, untuk mbah-mbah kula, untuk leluhur kula. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim anhum ya Allah. Masya Allah donga wong tua ya Allah cara wong Jawa sampar wangke tali wangke lepas soparane jembara kubure padang modalane swarga panggo nane yang sepuh kula ya Allah Fatihah dikirim-kirim belum Yasin dikirim belum Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin tekan waladdallin amin. Kula kirim Yasin ya Allah tentang sepuh kula Bismillahirrahmanirrahim wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attahidu min dunihi alihatan yuridi rahman yuridi rahman bi nuril laduni 'andi syafa'atuhum say'aw wa la inni idza lafi dhalalim inni amantu bi rabbikum fas. Alhamdulillah. Kira nadane belok kan. Senajan keling-kelingan gunung wong tresna mesti ngulati nyebrang segara wetan lebur lulu son lakoni umpama ora kelakon tak suwun ke marang Gusti Mas Priyo Gatotkaca Mbak Novita Dewi Pergiwo garwaku pergiwo wong ayu tak lelo-lelo wong ayu iki Kang Mas Purboyo Kang Mas Gatotkaca iya tak kondong yo cah ayu tak suwun ki marang pangeran swarga kang gedhe panggon kulawan panggonmu kula kang adem ayem tentrem derek mawon Kang Mas Damel ini langgaman untuk mewujudkan tersenane Mbak Novita Mas larane loro ora toyo wong kan nandang koyo mangan ratu
Wong wadon gampang swargane kita mau kudu licin. Wong kowe gampang swargane wong wadon kita asalkan kita mau kudu licin. Asalkan telung perkara. Siji salat fardhuha. Nomor salat fardhune bagus. Nomor loro waso masyahruha. Puasa Ramadane mantep anak utang yatim sahur. Nomor telu wa atau zaujah wajib taat pada suami asal itu tidak melanggar ketentuan Allah dan Rasulnya, wajib taat istri kepada seorang suami. Wong wadon kok salate bagus, puasane mantep, karo suami taat, wong ngoten kaya iki gampang banget suwargane. Allahumma dodoko somo ora krasa apa pancen teko belon janur paringoso meringkat nandang kuduha nadar kali lareng ruwatan ruwat sinten ingkang diruwat Mas Priyo putra pinten iki maksudnya tunggal pil langkah tunggale pinter langkah tunggale kan Mas Priyo diruwat berarti lares tunggal aku benar-benar orang anak tunggal sedap nih sedap tadi ngundang malaikat ada ini kan apa Sudi apa Suki Sudi minggu menu teki ini film ya apa ke kanci tutup kanci break pimpinan oke Bismillahirrahmanirrahim lare cara wong Jawa ngapunten kula saru kali busukin lagi ngapunten kula ngajari mboten pun kenal kali kula dari Mas Bri dereng kula saking desa Karangrena Kecamatan Mas Kabupaten Cilacap kula jenenge Ulim Nuha semua tok simpel ULIN li ulin nuha boleh tinang Quran nang di kulit berat ya kulit bayar tapi ra kulit PR ulin nuha artinya wong sing berakal Allahumma
Lahirnya pun simpel. Ulun 6 bulan 22 dina lahir. 6 bulan 28 hari saya lahir. 7 bulan saya lahir. Prematur. Tanggal lahir 27 April. Ada yang tahun saya 2000. 10 tahun 2000 lahir sebenarnya tahun 2000. Umur ikulan genep 22. Masih bocah. Jarjarnya wis tua. Ini memang wajah memang tua. Wajah memang tua. Karena belangkonan ya. Apa nek jenengan tindangan kula pas kula mboten belangkonan. Wow. Tambah tua. Cimling jiwa muda. Memang orang-orang pas ya Rory Kurtan sebagai Pak Raine ya Bu ya. Ya wis lah ya sadar diri lah. Ya tambah insecure kayak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Mas Priyo lar Ibu putra niku jenenge bapak sinten? Bin Mardiono. Mas Priyo Utomo bin Bapak Mardiono. Mardiono. Margi dalan ono anak. Dalane anak kae Pak Mardiono nggih. Bismillah. Mas Priyo Utomo bin Bapak Mardiono. Lare ontang anting. Anak lanang siji langka tunggale. Anak wadon siji pil langka tunggale bayi unting-unting. Apa anak-anak siji anak tunggale ada? Namanya apa? Ketika ibunya hamil pertama bayi kapundhut ora selamat meninggal dunia pundhut karo Allah malih. Anak kedua selamat. Anak ketiga ora selamat malih. Kudune bayi anak tunggal. Tapi bayi ki siji tok kan kudune anak tunggal. Arane bocah mogal mage. Mergane ora duwe kakang, ora duwe adik. Anak loro lanang kabeh napa uger-uger lawan. Anak loro wadon kabeh arane bocah kembang sepasang. Anak loro lanang wadon barepe lanang adine wadon bocah kedana kediri. Anak loro wadon arep ragile lanang arane kedini kedono. Dini kedah. Ulin anak papat lanang kabeh rubes. Arane bocah sarombo. Ana sing narani bayi bocah pancal panggung. Kayak sapi kayak pancal panggung. Kemudian anak papat wadon kabeh sarimpi. Anak 5 wadon kabeh. Anak 5 lanang kabeh pendawa. Anak 5 wadon kabeh pendhiri ya. Ana sing ngarani pendawi, ana sing ngarani bayi Pancagati. Termasuk Mas Priyo Utomo niki wonten niki simbol wong donga ana donga lesan ana donga simbol. Termasuk ibune nek marang damel nek ngarepan kadangkala ana wit gedang karo tebu. Itu simbol, itu donga tapi wujude simbol. Simbole napa Mas? Simbol donga wujude simbol anak napa? Gedang karo tebu jere mertua maring mantune nang kowe tak geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo ndang mlebu gedang karo tebu. Mbah Kakung ndonga ana simbole, ana mawar, ana kenanga, ana kantil. Iku simbol wong ndonga ya ana simbole nyuwun karo Allah. Urip nang cendana uripe mawar, uripe mawarna-warna apa bae ana. Mergane ngeling apa bae ana nang cendana, uripe kon padha kenanga, kenong ini terserah kita. Sing penting ati pikiran umane kantil ngarsa dalem Gusti Allah. Mawar kenanga kantil ana simbole niki kabeh niki simbol alat-alat nang rumah tangga sing digayu adalah gampang rezekine sing digayu gampang rezekine ora guling kang dadi lumbunge
rezekine kepenak, masakane enak, bojo diatur ya manut, ya enak. Nggih, simbol jelas ana panci, wadah sego lan sedaya janganan sayuran simbol kemakmuranipun keluarga besar Ibu Sukina dan keluarga besaripun Mas Priyotomo Novita Eka Saputri digawe gampang banget rezekine karo Allah simbol ruwatan ruwet sepertane ilang bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ruwat ngilangi ruweting pikir ruweting badan ruweting pikir badan lan ati jebeng bayi Priyo Utomo putranipun Bapak Margiono Panso pinaringan kaulasan saking Gusti Kang Murbeng Bawon Bismillahirrahmanirrahim Hunggo trihunggo ana giling saka kiblat papat tumpakan lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulana indang danyang priprayangan ilu banaspati bajul barat sakso saksi wewe gombel gendruwo kunti tuyul nginto kapiprowo aja nyrowo aja gawe ganggu marang engkang putra sukma jebeng bayi Mas Priyotomo bin Bapak Margiono tansah pinaran kawelasan saking Gusti Kang Murbeng Bawono Bismillahirrahmanirrahim natingsun matek aji gumbolo geni sira gumbolo geni kaya dene boyo ingkang kumambang oneng tengahing segara karut sirna dening gumbolo geni sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terus saya wonten naker pucukinan apa mboten? Yen nek besok anakku payu arep ngundang apa mboten? Mboten. Wong betit selentik jare apa yen ada makane saya takon-takon bersangkutan jare mboten. Nggih, berarti mboten. Tapi umpama nggih napa mawon iki umpama nggih. Niki ben mungkin ora duwe utang busukina. Mbok menawa supen napa-napa. Mbok menawa busukina. Nate kagungan utang tembung sora kasunyatan pada hari ini Mas Priyo sampun nglampahi palakrama nemu jodoh wis kelakon ngundang ulin wis kelakon gawe acara pengaosan umpama mbok wonten utang sing kesupen Ibu Sukina monggo diseseni sareng dipun bayar pada hari ini nggih nggih Bismillahirrahmanirrahim Yating sumluk berluari nadaripun Ibu Sukina mbok menawi kagungan ingkang kesupen mbok menawi diniating lubar-luari nadaripun Ibu Sukina utang kedah nyawon mugi-mugi sukertanipun Mbak Mas Priyo Utomo bin Bapak Margiono sukertanipun Mbak Ibu Sukina lan sedaya keluarga Mbak Novita Eka Saputri Sagulargi alaili sedaya sambi kaloro bito sukerta alaili kegawa banyu mili awakmu kegawa barat agung langgeng-langgeng saking kersani Allah pinaringan waras selamat dunya akhirat saking kersani Allah kang maha murah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bi barakatil Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin untuk masyarakat Cendana sekitarnya dungu sareng-sareng keberkahan kita bersama Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa tuhhina wa maulana Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama Rabbana hab lana minas salihin Rabbana hab lana minas salihin Rabbana hab lana minas
والصالحين اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار وعذاب الحساب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله lan besaripun Mas Priyotomo Wanovitaika Saputri lan besaripun Ibu Sukina lan sedaya masyarakat wonten ing Setana Cendana Banjarnegara ya Allah pinaringan barokah keluarga sakinah mawaddah warahmah gampang rezekine barokah keluargane barokah dunia soleh-soleh keturunane ya Allah dados lantaran hidayah panjenengan ya Allah lantaran barokah panjenengan ya Allah masyarakat Cendana sedaya pinaringan selamat saking ngersani Allah barokah wilujeng saking ngersani Allah Allah ya Allah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين آمين آمين يا رب والحمد لله رب sembah nuwun konjuk Ibu Sukina sedaya keluargi masyarakat Cendana Bapak Lurah lan sedaya perangkat sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ingkang tansah kula hormati kula tresnani kula banggaken kula muliaken insyaallah sedaya dipun muliaken kali Allah Allahumma terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan muga-muga barokah tampahing barokah Allahumma ternuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh